Krijg jullie een vlag, krijg jullie iets om je bezig te houden, ons gaan beginnen met oorlogvoering nou. The word
says, for the spirit of heaviness, put on the garment of praise. That's how we fight our battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. What we're doing tonight. This is how I fight my battles. It's when you think you're lost. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded,
ons open met Sorry. Nee. Think is the true color of the man. Waar is een mic? Kan het een Jy mic? sal in die middel. Waar is het? Daar voor in die middel. Ja, moet nog een foto met het. Dankie jullie voor jullie dag met ons heen. Dankie dat ons allemaal hier kan wees, Vader. Vader, u weet wat ek voel. Vader, ek vra dat jy ons ook toemaak en alles verwag wat nie woord is, Vader. Vra dat jy ons toemaak onder Jesus se voet, Vader. En dat alles wat negatief is, sal wyk in Jesus se naam, Vader. Beskerm ons, Vader, maak die kerk toe, Vader, want ons is hier vir niemand en niks nie, Vader, net vir u. Vader, dankie vir al die seëninge en dat ons nog Bybel kan lees in die land, Vader. Vader, ek vra dat u soms dat hierdie dienst verder sal gaan en ons almal sal seën, Vader. Dat die Heilige Gees sal stuur, Vader, dat hy binne ons wees, Vader. Dat hy die dienst sal oorvat, Vader. En dat ons almal die seëning uit hierdie dienst sal kry, Vader. Ek vra dat in Jesus naam alleen. Amen. Tot kyk wat ons stop. By Lola. Hy's by Lola. Goeienaand almal. Hallo Elsie. Ek is bly julle is hierso. Ons gaan afskop vanaand met Piet wat vir ons gaan sing. Maar ek wil eers weet, hoe was julle dag vandag? Baie lekker. My grond was, my dag was baie lekker. Kan jy vir ons kom vertel hoe was jy dag? Dankie. Ek wil net vir die Here sê dankie dat ek wenslik my gehelp het om die deurboks reg te kry na 4 dae sukkel. En sy grond en sand en verskriklike olie. Ek wil net sê dankie vir die Here vir dit. Ja, nee. Baie dankie. Is daar nog iemand wat iets wil sê? Ek wil vir julle sê, ek is so vir die Here dankbaar vir ons bure wat ons het. Is dit nou 'n oulike swart man en sy vrou? Want weet julle, toe ons nou in die kerk gesit het, ons besig om nog op gebruik te bel die buurman. Want hulle is besig om te bou en die bouers het nou droog gemaak teenoor ons gas, ons het teen. Maar weet julle, toe ons by die huis kom, hy het dadelik uitgekom en hy
wat met ons kon praat. En hy is so volwasse. Hy sê, want hy's 'n prokureer, hy sê, I don't want to be as attorney against the Metro Police because the Metro Police has a gun. Maar ek is net vir julle dankbaar vir die tipe mense wat hulle is. Want ek het al horror stories gehoor van buurmense. So ek is net vir julle regtig so dankbaar dat mense dit op so mooi, volwasse manier en hy sê net heeltyd ek is so jammer. Ek moes met julle kontrole vir die tyd en bla bla bla. So ek is net dankbaar dat mense op 'n volwasse manier goed kan uitsorteer. Goeie kommunikasie is verskriklik belangrik en ek is dankie vir Aggie Sou en vir Louis en Kosie. Nog iemand? Niemand. Okay, dan gaan vir Piet Kraan vir ons 'n liedjie te kom sing. And oh, my soul so weary. When troubles come and my heart bitter be, then I am still yet waiting in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
Ja, so gee vir die Here vir ons elkeen 'n talent, né? En ons is wonderstelling met tyd. En nou het ek 2 kleintjies wat vir ons 'n dansie gaan doen. Kom ons al nie. God of Jacob, great I am, King of angels, Son of man, voice of many waters, song of heaven's throne, louder than the thunder, make your glory known. Judah, let the light grow. Hail, Lion of Judah, let the light Judah, let the light grow. Hail, Lion of Judah, let the light grow. Flesh and bone.
Dankie julle twee, dit was pragtig, hoor. Ga jy ons sing, Steven? Maar ek sal asseblief. Ek is nie bang vir 'n mic. Nee, okay. Ek dink my naam is nou Mike Tyson.
The everlasting God.
the everlasting God. Arms wide open, here I am. Arms wide open, here I am, God. Can you tell him tonight? Say, Jesus, here I am. Here I am. Here I am. Arms wide open. Jesus. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place it to your loving hands, and I am yours. I am yours. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place it to your loving hands, and I am yours. I am yours. Here I stand with arms wide open. You are the Son, the everlasting God, the everlasting God. Here I stand with arms wide open. You are the Son, the everlasting God, the everlasting God. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I
allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die volke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Prys hom, halleluja. Prys hom, halleluja. Prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons heilig, hy is ons wapen, hy die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Prys hom, halleluja. Prys hom, halleluja. Prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied met jou hande op na bo. Laat verskynde slang op dromme en kom dans oor God se woord. Kom leef nou in die winning, want sy woord maak in ons glo, want sy woord sal ewig staan. Kom prys hom, halleluja. Kom prys hom, halleluja. Kom prys hom, halleluja. Want sy woord sal ewig staan. Kom prys hom, halleluja. Kom prys hom, halleluja. Kom prys hom, halleluja. Want sy woord sal ewig staan. Dan moet ek jou, my redder en my God. Hoe groot is U? Hoe groot is U? Want deur die hele skeping het saam. Hoe heerlik Heer, U grote naam. Dan moet ek jou, my redder en my God. Hoe groot is U? Hoe groot is U? Want deur die hele skeping het saam. Hoe heerlik Heer, U grote naam. Hoe heerlik Heer, U grote Julle kan julle sitplekke neem, ons het 'n verrassing vir julle. Ons musiekkanse, voorsanger, gaan vir ons iets lewer.
Net al de boek klik. Wat die ene is dit? Wat die ene met dit? Die jonge eerste ene. It's alright. Ja. I'm alone in the dark of the night, and fear make my peace they fly. Then I can hear a voice deep inside. It's alright, it's alright, it's alright. When heartaches and sorrow infect my life in emotions that I can't describe, I still aware of the voice deep inside. It's alright, it's alright, it's alright. Many times I asked you why. How many times did I cry? Yet every time, Lord, your voice replied, it's alright, it's alright, it's alright. Darkness into light, lift me out above my strife and let me fly. I can feel His presence, hear His voice deep inside my child. It's alright, it's alright, it's alright, it's alright. It's alright, my child, it's alright. It's alright, it's alright, my child, it's alright.
Okay, so. Ja, lees julle my backup? Ek wil net bietjie sabotage, ja? Stom. Wat is dit? Dis water, hè? Asseblief. Terwyl water asseblief. Met 'n voorrang staan. Ja, jy staan voor en ons backup jou hier agter. Sal jy agter jou backup? Ons kan maar daai bietjie ook so. You are ek dink ons moet nou sing maar vir die 15de keer doen. Provider word gesing jou. Wat sê die? My provider 50 keer. Hier maar lekker sit lekker ons. Wat wil ek doen? Dis water. Daar staan 'n glas wyn. Skryf net 'n bietjie op wat Anushka laat in die prentjie. Dis die idee om dat as die backup is in 'n blok. Dis die plan. I believe you are able. I believe you are good. I believe you are with me, even now, even now. I believe you are greater than every mountain that I face. I believe you will supply all I need. You're all I need. Till the ocean runs dry, my God is my provider. Though my heart it may fail, your love will light the way. And if there's one thing I know that you are with me. You're my provider. Would you speak? I am listening. I can do this on my own. So I lift up my eyes, for my help is found in you, found in you. Till the ocean runs dry, my God is my provider. Though my heart it may fail, your love will light the way. And if there's one thing I know that you are with
every breath and all that I am. I want to love you as long as I live. For you are my God. I surrender. I surrender all. With every step and every hand, with everything that's in my heart, I want to serve you as long as I live. For you are my King. I surrender. I surrender all. All my life and all my needs, all my ways and all my deeds, I want to follow you every day. For you are my Lord. I surrender. I surrender all. My life and all my needs, all my ways and all my needs, I want to follow you every day. For you are my Lord. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender En nou is wanneer jy vandag aangekom. Wil jy nog 'n liedjie sing? Ja, kom nie. Kom sing. Wat sing ons? Song. Ek gaan een liedjie sing en dan gaan ons vir Pieter Kronkels af te sluit. Asseblief Pieter. Dis 'n lekker lied. 'n Lekker. Hier
Nog een laaste een. Die wilde van die Heer, gekleed majesteit, die hele aarde juich, die hele aarde juich. Hy kleed homself met lig, en duisternis moet vlug. Begin en die einde, begin en die einde. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien, hoe groot is ons God. Eeuwe kom en gaan, en tyd is in sy hand. Begin en die einde, begin en die einde. Grootheid leer, Vader, Gees en Seun, Leeuw en die Lam, Leeuw en die Lam. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien, hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God, ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien, hoe groot is ons God. Naam oor elke naam, waardig is die Lam.
sing hoe groot is ons God. Naam bo elke naam, waardig is die land, dat my hart sal sing hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. Ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. Ons sing hoe groot is ons God. Almal sal sien hoe groot is ons God. Ons terwyl ons die teenwoordigheid staan. Dankie liewe Here dat ons vanaand 'n lekker diens kon gehad het in U naam. Here, vra dat U met ons sal wees, ons in ons onderskeie huise toe gaan, behoed te bewaar ons, tot ons weer op 'n volgende dienste weer in die naam van groot maak. Bid dit alles in Jesus naam alleen en gee ons 'n rustige nagrus en wek ons op weer met 'n lekker lied in ons harte. Ek bid dit alles in Jesus naam alleen en die volk van die Here sê. Amen. Amen. Kom ons doen dit oor. Ja, kom ons doen dit nou. Dan kom die wat ook kan staan dat ons dit oor doen. Dan was jy reg. As jy wanneer klaar sy? Sê maar nou, dis nou eers Esther, dan sy, dan... Thank you.